Dek, potong coga dah. Itu weh nak manggon cara. Ah, tadi sama geng berapa main, kena sero dah. Mano bidadari rancak ni? Wih, incik lu. Iko mah dari coga tadi mah dah. Urang bawa pamain lai no, mungkin dah. Bagaya urang cela nak no, mun ang tu bawa pamain tu. Oh my God! Oh my God! Siapa? En, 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 kan. Apa? Pai batani siko. Alah, siap, siap. Ni sakik, eh. Duduk, duduk, Bang, duduk, duduk, Bang. Pindah siko deh, Bang, eh. Iko jadi balubang, mah duduak di situ tu, iyo. Ni. Duduk, duduk, duduk. Bak koma yang duduk tadi, dia tak ada. Eh, dia tak ada. Apo tujuan Bang ka siko? Nak bawa pamain. Hah? Nak bawa pamain. Pamain ka mano tu, Bang? Bak apo ka pamain? Abang baju ledak, nah. Pailah cari baju tu, ha? Biaso lah gagah, Bang, rekod ni, kan? Gagah pulo ketiak tu ni lah, ha? Pai cari baju tu. Deh. Udah ganti, nak bacabuik. Ha, kan gagah abang model ko, ha. Nak tu, Mi? Iyo. Pitih abang ni ado? Pitih nak tu, tu. Bak apo tu, dak ado pitih bak apo ka pamain deh. Honda? Honda lai ado? Kalau Honda dak ado tu. Eh. Eh, bak pulo caro, kami godang selalu kami makan mah. Kini ka pamain cak abang, bisuak dak ado pitih abangnyo. Ah, tunggu lu, ado nan bajapuik santa lu. Ah, deh. Oh, tu. Tapi bamain nak tadi? Hah? Jo Honda kecek kami pai main, dak jo ban Honda deh. Eh, awak main ban-ban, beko mancari ban dulu ko. Eh, kami nak pai ka kafe, pakai Honda. Entah iyo ndak pakai ban ko deh. Tunggu 3 hari sampai hari ko, tu baliak bang sekolah ya. Jadi, kami nanti bang 3 hari atau 4 hari ko yo. Kalau ndak tibo bang, kami cari jantan lain lai lah. Jadi. Alah, alah, masuklah. A few moments later. Apo lah kanai kojek saya tadi, deh? Cilok kambiang deh tadi, minta bakso tadi. Iyo, mungkin cilok kambiang lah. Siapo deh, Bok, deh? Ah, pokir, pokir cilok tadi. Pokir. Oh. Ini. Apo, Bang? Aduh, kalian maju. Tunggu kalian. lagi ko, Cek. Kalau barasia proyek tu, yang piak Cek surang. Cilok kambiang lah tigo lah. Iya. Nah, bilang siko, eh. Kamu lah, capek, capek, capek. Nyo kandang kambiang, eh, Bang? Eh, tu ya, den lu. Di. Boleh aman, ah. Oi, bola. Bang, mano yang mati dah, Bang? Eh, tonang, eh, lu. Sabar, sabar, sabar dah. Dak sabar boleh apo dah. Eh, sabar. Nanti lah dah tajo awak kambiang ko, boleh api sorang ko, bagadang tu malam. Woi, kok tajo awak kambiang, apo awak boleh? Den apo baru? Ado yang melepek. Di. Di. Bawa di sama-sama ko, Di. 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 Woi, Bos, ngapo jalan jauah ko tadi dokek nah? Eh, ko strategi namonyo mah. Kalian dak ketek-ketek, motor antu, deh, boleh dah. Ikuti lah lu. Ah, kosong kambiang. Eh, apo cewek nan suruah agi, meh? Kambiang dak ado karajo. Apo leh? Deh, ado kambiang deh, Bos. Kosong, ado deh. Apo caro lai? Dah. Woi, kalian pareso ka nunggu tu ah. Dak usah lah, Bun, eh. Kosong ah. Bos, kosong. Kok pacah caro lai? Eh, kami nak pai ka kafe, pakai Honda. Entah yo, ndak pakai ban ko deh. Piti abang ni ado? Piti dak tu doh. Bakpo tu, ndak ado piti bakpo ka payment deh. Honda, Honda lai ado? Kalau Honda dak ado doh. Jadi, kami nanti bang 3 hari atau 4 hari ko yo. Kalau ndak tibo bang, kami cari jantan lain lai lah. Jadi. Sudah, sudah, sudah. Kenalah baju lu. Apo caro lai, Bang, dak diboli dek MLBB doh, Bang, ah? Indak, Adin pai bacewek bisuak pagi dah. Itu mula baliak lai. Op, satu, dua, tiga. Tunggu dulu ya, satu, dua, tiga. Woi, kok tajua, eh, alas. Jangan lupa subscribe channel Ondi Channel. Op, tunggu dulu guys, kita ulang kembali. Jangan lupa subscribe channel Ondi Channel dan like dan komen. Subscribe ya guys. Dan bisa gue dapat gaji. Dan bisa gue dapat gaji. Dan bisa gue dapat gaji. Dan bisa gue dapat gaji.